Лишь русские и мы, якуты, не можем проснуться от вековечного сна. Скрип зажавевшего механизма жизни российских народов слышен где-то далеко, позади течения жизни других народов. У нас, якутов, грамотных гораздо меньше слепых и кривых. Из 8-9% грамотных я не выделяю прогрессистов потому, что не считаю их за таковых. Какие же они прогрессисты, когда больше кричат, ссорятся и делятся на множество партий из-за мелочей, и тем самым обессиливают себя, тогда как более существенного дела не делают, оставляя его на мертвой точке. Итак, друзья мои, будущее якутов рисуется мне в самых мрачных красках. Что же мы должны делать? Сидеть на судне жизни, не имеющей ни руля, ни ветрил, и нестись по волнам житейского моря туда, куда нас выбросит и разобьет волна слепого случая, или же что-нибудь предпринять, бороться? Неужели мы, вольные и здоровые, будем ждать житейскую бурю спокойно для того лишь, чтобы быть стертыми с лица земли первым ее порывом? Нет и нет. Слишком горько, слишком обидно отказаться от права жить в эпоху человеческого существования, когда человек вступает полновластным хозяином природы, и когда он начинает жить осмысленной, духовной и полной наслаждениями жизни под сенью лучезарной поэзии, прекрасной эстетики и под защитой всесильной науки и логики. Даже утопающий, и тот уж хватается за соломинку. Интеллигент диэн да. У него вопрос ыарахан. Общество туһалаах киһини порядоктаах Тынны курдуча. Бэйэҥ үөрэнэҕин да? Аты бэйэҥ интеллигент быһыытынан ааҕан да? Суох буолуо пока. Интеллигент. Интеллигент оттон общество пример буолар киһи була. Там преподаватели, учителя. Ну как как был? Наверное, это что-то такое с этого. Ну вот служащие здесь, интеллигенты тоже. Ну и в министерстве там интеллигенты есть. Ну, в основном-то. В основном, да. Да. Ну и А вы сами кто по профессии? я обувщик, я не интеллигент. Интеллигентный киһи диэн вообще словарги телеринэн понимающий и мыслящий диэн. Это. Ол аататтан интеллигентный киһи диэн бараны бары өйдүүр, оны толкуйдуур. Вот ол, ол быһыытынан олорор. Ну, үөрэхтээх, только бэйэтэ ис культуралаах киһи. Ис иһиттэн культура. Үөрэҕэ да хоппоман интеллигентный киһи баар буолуон сөп. Санаабар. Киэҥ билиилээх буолуохтаах, иитиилээх буолуохтаах. Сенен оннук ол иитии да билии да эмиэ киэҥ өйдүүллэр. Конечно, биир специальноһы обязательно специалист эрэ буоллаҕына интеллигент диэн эмиэ туох буолу тутум хоҕус өйдөбүл буолуо. Кини ханна үлэлиирэ кини интеллигент буоларын эбэтэр интеллигентнэй буолбатаҕын быһаарбат диэн саныыбын. Ол кини ханна үлэлииртэн тутулуга уопсайынан мин саныахпар. Алата балана сахаларга бастакы интеллигеннар хаһан үөскээбиттэрий? Оттон мин саныахпар норуокка аан бастакыттан норуот үөскүөҕүттэн, норуот норуот курдук быһыытынан үөскүөҕүттэн интеллигеннэр диэннэр баар буолаллар. Кто такой интеллигентный человек? Я бы сказал, это многокомпонентное понятие, но в основе интеллигентного человека лежит отношение этого человека к другим людям и к своей деятельности. К другим людям доброжелательное, к своей деятельности ответственное. Это начало интеллекта. А то если далее развивать эту тему, другие ипостаси этого понятия? А дальнейшие ипостаси этого понятия – это блок знаний, которым владеет этот человек, широта знаний и умение их использовать в своей работе и в контакте с окружающими. А как вы считаете, вот среди якутов, среди нашего коренного населения, когда возникли первые интеллигенты? Я думаю, что первые интеллигенты среди якутов возникли тогда, когда возникли первые якуты. Если исходить из тех позиций, которые изложены в начале, то это ответ очевидный. Давайте тогда вот сейчас мы наше короткое интервью подытожим и перечислим заново, вот, как вы сказали, компоненты интеллигентного человека. Ну, попробуем, попробуем перечислить их заново. И все-таки начнем, опять же, это доброжелательное отношение к людям в самом широком и в самом глубоком понимании этого значения этого слова. Это, безусловно, владение своей специальностью. И это непременно владение широким кругом смежных знаний, которые помогают анализировать любую ситуацию и практически для интеллигентного человека всегда иметь какой-то выход в любой жизненной ситуации. Выход, который при этом не затронет интерес других людей. В моем понимании интеллигентность – это глубоко внутренняя характеристика человека. Это первое. Второе, интеллигент – это человек, обладающий огромными знаниями, чувствующий принадлежность себя ко всей культуре человечества. И для меня это человек, конечно, интересующийся корнями и своей историей, все такое, и своим прошлым, и своей культурой, своим народом, но одновременно это понятие для меня вненациональное. Это человек, который сознает свою причастность ко всему миру, к судьбам всего мира. И, конечно, эта причастность, она нерасторжима с большой культурой, с освоением пласта культуры всех людей, духовного пласта. Так, далее, человек интеллигентный – это человек, уверенный в себе, с чувством собственного достоинства. С чувством собственного достоинства. Поскольку и только такой человек, вот как просто как психолог я могу тебе это сказать, что именно такой человек может уважать другого человека, может понимать его и принимать его таким, как он есть. И вот это вот чувство собственного достоинства, оно отражается во всем, и в отношении с другими людьми. И, к сожалению, я могу сказать, что, в общем-то, настоящих интеллигентных людей мы растеряли такой слой. У нас не было преемственности между слоем интеллигенции нашей страны, вот начала века, может быть, даже в 40-е годы мы могли встретить таких людей, и последующими поколениями. Вот мы, наше поколение, это все-таки, может быть, отдельные его представители приближаются к интеллигенции, но это поколение не интеллигентное. Биһиги интеллигентнэй киһи диэн эбит. Интеллигент диэн ким ааттаахпына сөбүй? Эн итигитин хайда өйдүүгүнүй? Бастаан интеллигент диэн киһи аан бастаан үөскээһинигэр ити интеллигент диэн тыл аан бастаан үөскээһинигэр үөрэхтээх киһи диэн үөскээбит баҕалаах. Онтон билигин өйдөбүлэ улам-улам уларыйдар уларыйан, мин саныахпар билигин интеллигентнэй киһи диэн бастакытынан хайаан да үөрэхтээх иһин биир буолар. Ол гынан баран образование диэн буолбатах. Үөрэҕи ылбыт диэн буолбатах, образованность диэн. Билиилээх-көрүүлээх, киэҥ кругозордаах, дэгиттэр билиилээх киһини ааттыахха сөп. Ити бастакы ирдэбилбит интеллигентнэй киһиэхэ ити мин санаабар. Иккиһинэн буоллаҕына, бу киһи хайаан даҕаны культуралаах буолуохтаах. Культурата үрдүкү таһымҥа туруохтаах. Итиннэ мин киллэриэм этэ ис даҕаны культураны, тас даҕаны культураны. Тас диэн тутта хапта сылдьытыттан хаалаан, таҥаһыттан, дьүһүнүттэн бодотуттан, саҥатыттан иҥэттэн хаалаан ис культурата, дьоҥҥо сыһыана, бэйэтин хаачыстыбата, киһи быһыытынан хаачыстыбата, өйүн-санаатын таһыма да диэхпин сөп ити культураҕа барытын киллэриэхпин баҕарабын. Аны туран буоллаҕына инник санаатахха хас биирдии үөрэхтээх уонна үрдүкү культуралаах киһи барыта интеллигент буолбат ээ. Биһи оннук туох бар киһини барыта интеллигентнэй диэхпин туора баҕарбаппыт. Ол иһин мин санаабар иннэ өссө туох эрэ үһүс ирдэбил ирдэбили биһи көрдүүбүт баһылаах маннык киһиэхэ туһаайабыт. Ону мин этиэхпин баҕарабын, бу киһи ис күүһэ диэхпин баҕарабын. Киһини тардар күүһэ. Эбэтэр обаяние диэн буолбатах. Обаяние диэн ити тас көрүҥ эрэ буоллаҕа дии. Аны бу киһи ис бэйэ-бэйэтин ис-иһиттэн тахсар туох эрэ интеллега барыта киһини бэйэтигэр дьону тардара. Арыйбыт урдаах оҕустук эттим баһылаах. Ол гынан кэм киһи өйдүөн сөп эбит этэ. Чэ ити эн маҥнайгы ирдэбилгэр төннүөххэ сөп. Итиэн эттин хайаан даҕаны үөрүөхтээх буолуохтаах диэн. Оччоҕуна ити вопроспутун арый эргитэн мин маннык ыйытыахпын сөп. Сахаларга бастакы интеллигеннэр хаһан үөскээбиттэрий? Интеллигентнэр интеллигенция быһыытынан үөрэх кэлиититтэн, үөрэҕи сахалар бастакы ылыыларыттан. Ол аата былыр-былыр сахаларга төһө даҕаны үрдүк бэйэ этэргэ дылы культуралаах тылы баһыйбыт, оннук маннык ис культуралаах, тас культуралаах буолбутун иһин интеллигеннэр диэннэр суохтар эбиттэр да? Мин өйдөбүлбүнэн суохтар. Ити интеллигентнэй диэн положительнай өттүнэн биһи көрөр буоллахпыт дии. Киһини хайҕаабыт курдук этэбит. Ол иһин биһиги былыр даҕаны интеллигеннэр бааллар диэн этиэхпитин наһаа баҕарбыппыт да иһин, мин өйдөбүлбүнэн иһин биир үөрэх кэлбитин кэннэ үөрэхтээх эрэ киһини интеллигент диэххэ сөп. Ол былыргы киһини киһи өйдөөх диэххин сөп, бөлүһүөк диэххэ сөп, ис-иһиттэн наһаа билиилээх-көрүүлээх диэххэ сөп. Ол гынан баран киһи интеллигент диир кыаҕа суох. Мин саныахпар оннук. Мин ханыахпар бу Өксөкүлээх бэйэтин суругун, бэйэтин айымньытын «Якутская интеллигенция» диэн ааттаабыта адьаххай чопчу аат эбит диэн саныыбын мин. Бу билиҥҥи 92 сылтан кэлэн 12, 12 сылы эргийэн көрөр эбит буоллахха. Кини бэйэтэ даҕаны этэринэн манна этэрэ интеллигеннэр диэн үөрэхтээх дьоннор диэн. Ол аата кини бэйэтин үйэтигэр хас биирдии үөрэхтээх саханы кини интеллигент диэн ааттыыр. Уонна хоругун кинилэргэ туһаайар. Уонна оруобуна бу хас сыл ааста? 80 сыл ааста. Ону бу биһи кэммитин чопчу көрбүт курдук кини интеллигенция диэн адрестаабыт. Норуоппар диэбэтэх, саха норуотугар диэбэтэх, сахам правительствотыгар анаан диэбэтэх, сахам дьэ Саха сирин губернаторыгар да диэтэҕинэ тугуй кини бэйэтин үйэтигэр буолбат да ол гынан баран интеллигенция диэбит онтуката билигин да кэлин актуальнайдык иһиллэр бэйэтин кэмигэр кини үөрэхтээх дьоҥҥо анаабыт буоллаҕына билигин интеллигенцияҕа ол аата норуотун иннигэр турар норуотун инники илдьэр бу өйдөөх санаалаах передовой дьоҥҥо диэн иһиллэр билигин кэлэн буолбат да Онно ити 12 сылтан ыла кини оччотооҕу интеллигеннэр диэн эппит дьонноро буоллаҕына, билигин кэлэннэр ити баарын эппитин курдук өйдөбүлэ арый кэҥээн биэрдэ дии, интеллигент кэннинэн кэҥээн биэрдэ. Онон оччоҕуна Биһиэхэ төһө элбэх интеллигент баарый эн санааҕар? Холобур, чопчу этиллэр, кыайан этиллибэт гынан баран эн санаар биһиэхэ баар баар буолахтара диэбитэ. Өйдөөтүм. Ол гынан баран биһиги сахалартан хабаччы бырыһыаммыт интеллигент диир кыаҕым мин олох суох. Оннук быраабы хатаан ылыам суоҕа этэ. Уонна аны бу өйдөбүлүҥ барытын бары кытта алтыһар ээ. Ылаҥҥын араҥалаан кэбиспэккин бу киһи интеллигент, онтон бу киһи буоллаҕына холобурачы рабочай дуу. Билигин оннук гынар кыаҕыҥ суох. Урук, урук билэһэбиэскэй былаас бастакы киириитигэр 17 сылтан ыла араҥалыыр эбит буоллахтарына, билин оннук гынар кыах суох. Ол иһин бу бачча бырыһымы биһини интеллигент диир кыах эмиэ суох. Үрдээх ити расплывчатай понятие диэххэ сөп. Аны хас биирдии киһи бэйэтин өйдөбүлэ этэргэ диэри тус туһунан. Биир киһи киһини интеллигент диэҕэ, атын киһи диэ суоҕа. Тус туһунан буоллаҕа дии. Ол гынан баран мин манна кэлэммин бу бачча үлүгэр тоҕоос баарынан туһанаммын этиэм этэ. Биһиэхэ интеллигеннэр кырдьык бааллар, ону холобура мин үрдээх истиҥник ханыам этэ, этиэм этэ Семен Петрович Даниловы биһи поэппытын. Эбэтэр Анастасия Конешникованы. Ачаха интеллигент дьоннор. Ис да дууһаларыттан үрдээх передовой өйдөрүнэн өйдөрүнэн ханааларынан тас да көстүүлэрин барытынан бу өйдөбүлгэ киирэллэр буолбат да. Аны өссө мин этиэм этэбин бэйэм даҕабын этиэм этэ Степан Гавриловы. Мин ханыахпар мин өйдөбүлбэр олох интеллигентнэй киһи. Норуоттан тахабыт интеллигент. Антон төп бааччы этим. Эн бэйэҕин интеллигент быһыытынан ааҕынаҕын да? Интеллигент диэн киһи бэйэтин хайдахтаҕын ааҕынар кыаҕа суох. Хайа да киһи мин интеллигеммин диэбэтэ буолуо дии Ити атын киһи биэрэр ассыыҥката буолуон сөп. Аны билиҥҥи кэмҥэ ити интеллигенцияҕа биһиги ирдэбилбит, эппиэтинэспит улааппытынан сибээстээн, биһиги интеллигенция билигин итинник ыарахан тоҕоостоох кэмнэргэ уонна бэйэтин норуотун иннигэр эппиэтинэһин кыайан ситэ өйдүүр дуу уонна оннук бэйэтин түмэр инники дьар оруолун кыайан билигин толорор дуу? Эн итини туох дьиэҕиний? Норуот интеллигенция норуоту инники хардыылатар дьоннор диэбим. Биһиги инники барар буоллахпытына, интеллигенциябыт кыайдаҕына барыахпыт. Хуох даҕаны хуох. Онон хуох биһиги инникилээх дьоммут диэбим мин. Сахалар инникилээх дьоммут. Мы привыкли веками думать, что все в мире течет по заведенному порядку, что мы, якуты, рождались, жили и умирали в своей родине, что так ведется испокон веков и что впредь все будет продолжаться так. Говорящим о переменах не поверят, и им при агитациях придется серьезно считаться с фактом недоверия и традиционных понятий. Ибо, как я говорю, мы, якуты, одержимы роковой иллюзией самообмана. Өлөн көрөн, өлөрү билбэппит. Что же нам делать? К чему приступить? И с чего начать? Вот вопросы, которые в данный момент напрашиваются сами. Өксөкүлээх Өлөксөй, 1912 сыл, ыам ыйа, Хачыкаат.